Sanksiya, aile hükümü, tergovchilar, gubernator kelib ketgandan beri 6 yo'li, 8 yo'li tergovga bordi. Ariza chiqqanmiz, bo'pti, bizga mizon bo'lsa, biz ishkirmiz. Bizga boshqa yerdan yer belgilaydi. Gubernator kelganda reaksiya bo'ldi. Ungacha hech qanday reaksiya bo'lmadi. Reaksiya deganda qanday bo'ldi? O'sha yer berdi dedi. Ertaga yo'lga berdi dedi. Ertasi kuni yer berdi. Gubernator aytdi, svet yo'q u yerda dedi. Suv yo'q dedi. U adir bunday adir yer. Buni tegizlash kerak. Bir oy suv bergan. Bir oyda tashini beradi, shag'alini beradi, svetini tortib beradi, suvini beradi. Bir daqiqa shartlargan dedi. Men 32 ta salba oldim. 5000 metr zim oldim. Hali Arvonda akimiga kirib, mana shular yordam bergilar, reska ayting, tort bersin, transformator qo'yib bersin mamlakatga. Mana transformator biznikida, o'shaning uchun chasni o'zing qilishing kerak deb o'rata bardi. Hozir u yoqdagi remont bo'lsa, yo buzilib qolsa, otilib ketsa, dag'i men chasni qo'yib olsam, yana shunday problem bo'ladi-da. Biroq hozir men resin nachalnigiga ham aytganman. Arvonda akimiga ham kirib aytdim. O'zi polni pul beradi degan gubernator. Bu yerda ish atalgandi. Kecha men gubernator zamiga borib kuylasam, biz ayol hukumat aytayotadi, bunga yerni bergan, bunga dokumentini qo'lga bergan deb kuylayapti. Dokumentni bergan deyapti. Dokument bergan? Yo'q. Dokument yo'q. Hech yo'li bor. Bir 6 ta video bor menda. O'sha yerga borib, chislarigacha videoga tortgan videolarim bor. Biz ayol hukumatda telefon qilib O keladi, onaning yo'q, naning yo'q. Qanday qilayin desangiz, hech kim qo'yib eshitmayapti. Va prokuraturaga 2 marta ariza yozib boramiz deb eshigini tagida 2 soat o'tirib olib, zo'rlogini ezib turatgan yo'q Arvon. Eng boshdan turaylik. Hozir buni tovuqlardan chiqqan jumurtqalar Arvon Ha, buni najirayish organlar bormi? Sanitariya diye qaysi bir vetnadzordan o'tib tekshiradi. Ha, qachon deb ko'rasiz ularni? o'sha bozorda laboratoriya. Ha, cho'g'iltib tutib bozorga borib laboratoriya. Ha, tushundim. Hozir buni tovuqlardan o'layotganining sababi buzoqni belib svetini uzib ketgan ekan. Svetini uzib ketgan bu. Ha, jit ayolay jamoa. Ha, bular hozir içinde o'lib ketadi. Bu emniyetden geliyor. O'sha Atrofda ventilyatorlar bor. Hozir dvijok kuchi yetmay, o'sha kuchlarni displeylaydi. Ha, kislorod yo'q turibdi. Hozir jandagi boshqa tovuqlardagi o'lib qolmaydimi? Bo'ldi, o'ladi endi. Hali yo'q-da, shuni Men qarasam, hozir bundan densoligi biroz nacharlab qoltirdi, o'sha ko'zlari suzilib qarasam. Ha, bundagi o'lib qolishi mumkin da, shunda. Şurada bugün yana kalsa minderin tavuklar var da öyle. 7.000-6.000 tavuk ko'rgan bu yerda. 7.000 az video atsangiz, o'shaniki neti beriladi dedi. Bugün. Shunda turlar qo'yib. Ulardan Hadi bunlar tavuklardı. Tavuklar yukarı nereye olur? Nasıl öyle bu öyle bak gerekli kimde biraz şuna sırtta 40 gram bunu da çıktı öyle komut tabii. Ha çıktı öyle çıktı. Bakın fermanı uzun bir kalça. Bu üstün setkaların içinde çünkü ölümler olmuş. Ama arkamızda da var. Şöyle baksana. Oynayın. Uzun çekeleri çırp etken Neyden akıtasın? Gebir tiyişli kişilerden şalakılığının havalı da mı? Jetekçiliklerine jetmeydi şundan inerselik. Ha, gubernator görüp alınız. Ha, bu da prezidentimiz biz işgirlerde koldayız değil. Ha, silerden hizmetkarlarına bolsa, bana tek kordayız değil. Bu koldan gelişince korda odatta. Ha, bunun ziyanı kimge? İşgirge de. Bu ölgenine kança gün oldu? Başka kanca? Şöyle bir 2000'den beri 2000'den beri ölmedi. yetmeydi tıkslar atın. Gebirleri gübür kötüsü de olsun. Bir kilo bir kadar da. Bana karışanız. Evet. Kol musun diyor? Bak kol musun?
Ha, gubernator. Bilesizmi ушундай араванда ушундай акыбал болуп аткан. Кана анан ишкерликте кантип алдыга жылдырабыз. Ички инвестицияны кантип колдойбуз? Ушинтип колдойбузбу? Светин өчүрүп коебуз, кислород жетпейт. Ушинтип миңдеген токтор ойлоткон ишкерлер анан кантип алдыга жүрүп кетет да. Кантип өнүгөбүз? Азыр бул жакка кирип мейли өлгөнү бир жансыл дейли. Бул жакка кирип жумурткаларды чогултуп алыштын өзү азап. Бул жакта иштеп аткан кызматкерлер дагы азапта иштеп атат. А келгиле анда, тийиштүү кишилер бул жакка киргиле. İşte көргүлө, 1 saat içinde жүрүп көргүлө. Айлы өкмөт кел, бул жакта бас. Аким кел, сен бас бул жакта. Свет өчүрүп кеткен рейстин жетекчиси, сиз келип басыңыз бул жакты. Губернатор сиз келип басыңыз. Мына жытка, мына зыяндуулукка чыдай аласыңарбы? Чыдай албайсыңар. Силер кондиционердин түйүндө, кабинетте отурган учурда, ана жерде кээ бир ишкерлер мынтип кыйналып атат. Анан силердин кабарыңар барбы жокпу, бир Кудай билет. Muna gubernator zam ekan. Mirlan Bek dedi. Ha, Mirlanbek. Nerede? Men o'shanda saqlanib oldimda. Mirlanbek O'rozbayev, Kubatbekovich. Bu kishinin xabari bor ekan. Bu yerda mına videolarni jibirgan ekan. Al kishi ko'rib tur bu videolarni. Evet, ko'rgan. Auditoga taqa borganman. Va kreditga aytganman. Hozir chalib ko'raylik al kishiga. Burada benim tushunibdi bizga. 2 kundan beri jem degan yo'q. Kunida 2 tonna jem ketadi. Bizi 5 kun zapasimiz bo'lsa, yumurtani sotib jem ochamiz-da. Endi aqcha yo'q. Kredit bu yoqda 70 ming kredit to'lashimiz kerak. Birinchi kuni to'lashimiz kerak. O'sha zamiga zam tashlab berganman, kredit to'lashimiz kerak. O'sha oylikmi hakimlarga aytdingizmi shuni? Aytdim, bordim. Biz aldık bir kredit. Sen algansın dedi o. Aravanda hakiminin zamiga etkirib aytgandim. Ko'rsatganman buni. Lakin men bugun kredit to'lashim kerak. Svet jaqtirib turdilar. So'rang sizlardan, men ancha so'rayapman sizlardan. Men reysdan qardim yo'q bo'lsa, Aylıkmetimiz kaçta? men biz kredit Aylıkmet kaçta oturadi? berib o'tiribdi. Alkeli şurada kadar. Bunu gördün mü bir şey? Görmence. O'lsa seni ko'ryapti. Kim esa sen algansın kreditni. Sen to'laysan, men to'layman. Mana qo'lni svet o'chirgandan beri videolari, bo'liqlarimni bor. Ko'rib, bir de afiyet yo'q. Mana qarasana. Nima? Buna yerden başlanıp tur. Büt barın bu işker jibirganda, mınantip. Hop. Jada qalsa mına kreditden eskertүү dep koyuldu. Eskertүү kelayotgan ekan. 70.268 so'm degan kredit 78 ming bo'lib ketdi da даже. 78.220. Bizde NATO jönümüz Ali familiyabız Ergeshev. Belki men jurnalist bolop. Hazır biz bu жаққа kelgenmiz da. Mına tovuq fermasına. Hazır akırkı учурда биздин президентибиz бул ишкерлерди колдоо жөнүндө аябай көп айтып калды да. Бирок иш жүзүндө андай эместей көрүнүп атат да бизгечи. Биздин көзүбүзгө, элдин көзүнө ушундай көрүнүп атат. Иш жүзүндө. Бирок жетекчи президент айтканда биз ички инвестицияны колдойбуз, ишкерлерди колдойбуз деп айтып атат да. Бирок иш жүзүндө, практикалык иш жүзүндө андай эмеске окшоп аткандай болуп сезилип атат да бизгечи. Азыр мына тоок фермасында 6 миң, 7 миң тоок өлүп жаткан кабарыңар барбы? Атым Али, фамилиям Эргешев. Беке, мен ат фамилиямды жазып алгандан мурда бул жакта экстренный кылына турган иштер барбы деп эсептеп атам да менчи.
endi o'sha haqingizda Aha. mындай esmen chiqib kalmaydi deb demoqchi o'taman. Siz jurnalistsizmi? Baka men Qirg'izistondan jaranimman deb turayinchi. Men buna masalani so'rayapman sizdan. Bo'ldi, как jaranlatadi. Ушул tovuq firmasının neyse bizga qayrildi deylik. Ava shunday. Ali anda ben siz doğru düşündüm. O şekilde jергilikti biylик var. Hakim degan var da. Siz şunu bardasızmı bardasızmı? Çok barbar. Siz aslında kimge çalıtasınız? Sizga çalıp. Ben qaysi xizmatda ishlayman? Gubernatorun o'rinbosari deb aytdi bizga bu ish. Men bu ishni Ya baka, siz meni so'z o'yini qilyapsiz-ku, men qanday yumushda ishlayman, qanday qilyapman, viktorina qilyapmiz ikkovimiz. Men sizga konkretno jag'dayda aytyapman. Bu yerga keldik, jit chidag'iz, 6000-7000 tovuq o'lik jatat, al tiri tovuqlarning ichida jatat. Bu yerda kislorod жетishmasligi masalasi bor. Svetni uzib ketishgan. Bu bo'yicha jergilikli biylик je bo'lmasa sizlar tarafdan qanday ish-charalar bo'ladi? Bu ishlarni biz qo'llaymizmi, je qo'rdaymizmi degan narsani aytyapman. Siz men qanday yumushda ishlayman? Men emne qilaman? Maga ayirmas yo'q. Siz yumushda ishlaysizmi, ishlaysizmi? Al maga qiziq emas. Maga eng birinchi qiziq bo'layotgan narsa hozir ishlarning masalasi chechilish kerak deyapman. benim hoşuma getib o'tadi. O'sha zotni topsam men telefon chalsa, men maga chalgandan hakim zamakim degan narsa bor. Siz emnege o'tirasan da? Meyli, hakim menen, zamakim menen chekilsa, siz gubernatordan o'rinbosari bo'lib nega ishlayapsiz? Вопрос sizga jo'nila. Adamlar ayıl hükümetke varsa, ayıl başçı menen çetse, hakim menen çetse, zam hakim menen çeçip koyuyorsa meseleni. Siz emni üçün al должностьta oturasız. Sizge вопрос. Sizge yüktölgön mildetlerden birisi men sizge aytıp koyayım. Oşol hakimleriniz, zam hakimleriniz öz vagında işlebegeni üçün adamlar sizge çeyin kayırlat. Bilesizmi şonu? Men bayke mındayda, men hiç kanday eldin bir meselesini arkalagan emesmin men. Siz жоопкерчиликти алган киши болуп спокойно отурасыз. Мени бул жакта жаным бейип атат көрүп акыбалды. Ne kıldıysa şunda? Өзүңөрдүн деңгээлиңерде иш-чара жүргүзгүлө деп атам. Ошол келбей аткан, тоготпой аткан hakим, зам hakим, айыл башчы, айыл өкмөттөр бул кишиничи даже көзгө илбей атат. Баргыла, ишкердин маселесин чечкиле. Биздин президент мындай саясат жүргүзүп аткан учурда, силер 6000-7000 тоукту өлтүрүп коюп, ал ишкерди не туңгуюкка салып атасыңар деген сөз кыйынбы силерге? Так, ошондо мен сиздин сөзүңүз боюнча hakim zamakimди айтайынбы? Жок дегенде кызматтык этика боюнча ошону айтыңызчы байке суранычы. Ошо баргыла. Жок дегенде деп. Hakim sizge çalsınbı je ötüp barsınbı? Yok. Sizler hakimge ötüp barasınlar. Biz nege biz biz el tajadık silerдің кабинетиңерге барганда. Biz tajadık silerдің астыңарга бара бергенде, келгиле, элдин астына келгиле, ишкердин астына силер келгиле. Hakim gelsin, zam hakim gelsin, ayıl başı gelsin, ayıl hükümet gelsin, ekolog gelsin bul jaka. Ekologiктун маселеси бар бул жакта. Ветнадзор келсин, эмне үчүн жүрүшөт алар? Эмне үчүн айлык алышып атат? Altı ошондо сизге hakim çalsınbı, ölчүнбү? Сиз өзүңүздүн кызматыңызды билесиз да, туурабы? Кызматтык функционалдык милдетиңизди билесиз да. Hakimге байланышасыз. Мына мен сизге чөткө мындай инструктаж берейин анда. Сиз азыр hakimге байланышасыз, Аравандын hakimine. Урматтуу hakим, жаныңа айыл башы, айыл өкмөттөрдү аласың дейсиз. Я. Байке, мен сизге инструктаж берип атам. Hakimге чаласыз, жаныңа айыл башы, айыл өкмөт, экологду аласың, ветнадзорду аласың, ишкердин алдына уруп баргыла, ал жакта тоуктар өлүп атат, кислород жок деп. Сиз рейстин да балдарын жибериңиз, свети жок бул жерде. Свет жоктугунан кислород жетишпестигинен өлүп атат тоуктар. Урматтуу президент, бир нерсени сизге ачык айтайын.
Siz жүргізіп жатқан саясатқа региондарда кейбір жетекшілер саботаж қылады. Мына азыр аким емес, айыл өкімет емес, айыл басшы емес, же домком емес, квартал емес. Бұл губернатордың орын басары. А губернатордың орын басарын деңгейін көріп отырмыз. Мен не қылышым керек ошонда? Қандай қылышым керек? Сіз мені қандай қызметте иштешімді білесіз бе? Ава байке десең, қандай қызметте иштеймін? Викторина ойнашып отыр. А бұл жақта реальность. Мына жақта минута ишкер зиянға ұшырады. Әр бір минутта бірден көп өліп отыр, возможно. Сізге жаңағы мемлекеттік қызметкерлердің этикасы, солидарности деп айтпайын. Региондардағы сіздің саясатыңызға қаршы саботаж менен иштеп отқан бетпақтардың акыбалы деп айтайын. Бүгін ушундай деп айтуға аргасызбы. Анткени мына ишкерге карасаңар, илегендан араң эле өзүнө карманып атат деп ойлоп атам да мен көрүпчү. Билбейм, бул кишини азыр жүрөгүнөн ичинен өтүп аткандарды мен билбейм. Бирок бул нерсе меники болгондо мен жүрөгүм ыйламак да бул нерсе үчүн. Силер элестетсеңер, ишкерсиңер да, мындай инвестиция кылдыңар да, эми жөн эле көрүп турасыңар. Биздер силер банкротствого кирип баратат. Минута өлүп атат. Силер киреше алам деген нерсеңер минут өлүп атат. Кандай сезим болушу мүмкүн? Азыр эмне коесуз? Ne? Soğuklar öyle çok. Tamam. Ne tutuyorum? Basın koyacak, eksiksinler. Bir o da ahvalda. Gününe 120 ayarda azı barı tarta 20 çocuğa gelip alganız. Yalnız ne gerek? Uzağa eksinlemez, şimdi. Az baş kötü çalışıyor. Yerden akıyla 150 bin, 140 binlik yumurta çıktı. 7 güne ver, bir son diyor. 15 tonlu da cem var, bir göndü var. Mesela o şeyleri bağır part gelir, şimdi tok vermelerde önük türsüğünden alıp boşaltılgan. Tok vermek, o yani günü o sondaydı. Biz ne? 3 ayda bir açıt veriyoruz da. Kvartal. Ha. Налог çok koyarlar. O bizge nalıktan boşaltılgan. Kichkina fermerlarga nalogdan. İşlerinde boşalt. O. Yok, o şey tok verme nalık öyle. O şey Kırgızstan boyunca. Ne? Qanday desa bo'ladi? Yumurta arzon olsin deb o'shanda qilgan bo'lsa kerak de. Biroq arzonladimi? Onda biz qilganda 450 so'm, hozirgi momentda 10 so'm. Bu paytda 15 so'm yetgan. Mamlakat mumkinchilik beryapti bunday ayol hukumatlar shundaylar kelib bosim qism ishlatmaydi. Hozir ichini jamon bo'lib ketganda uning ichiga bugun odam olib kelib hozir men o'liklarni sizlar videoga olsang ham keyin chiqaram deb 3 ta olib kelganlar. Bizda odam ishda turgan yer bor kunimdek. O'sha yerdan olib kelgan odam. Biz 6 kundan beri bunun için kirgan da yo'q, dedi. O o'zingiz ko'rdingiz, qanday jumus qilsa bo'ladi dedi. Hozir qanday bo'lib qoldi, mana hok bermay shunday bo'ladi. Misol bu svet bo'lganda ichi qup-quruq, hozir bu kelasi bo'lmagan uchun suvlar oqib, to'q o'liklar oqib o'shanday bo'lib ketdi-da, bilmadan. O'zi negiz tasaliyor. O'zi to'xtada oppoq turadi. Abrodone deganda shunday bo'ladi, har birida 5 dan turadi bu. Misol avtomat jam beradi, o'sha avtomat suvini chiqaradi. Alaklar, gubernator hech kim hech qanday yordam bermaydi. Bu quruq so'z ekanda bu. Biz mamlakat prezident ishini ishlar qo'llaydi deganga kimsa qo'yadi. 20 ming cho'chqa. Endi 20 ming cho'chqa u dag'i o'lib yotadi. O'shani borib tartib prezidentga deb berish kerak, kamida ministriga. Biz mamlakatdan yordam so'rasak, odam o'ldirmasak, 5 milyon kredit var abi. Sen konuşarsın. Ya ayaklarından kandı söylüyor bizim. Gubernatör aytgan. Hech de albayasın. Suvchilar beradi, svet tart beradi, qashag'anini beradi, sementini beradi. Bir dağı jumush atqarilgan yo'q. Tolkiga bosim gubernatorga kelgandan har kuni men ko'chada, ha? Tergovga boribman, ha?
falan çakırıp atar. He? Reis çakırıp atar. He? Hakim çakırıp atar. Bu yerde mi ayağını ekşi işleyemiz biz bu yerde. Günce nersege ekşi. Özbeklerden ekson 200 genç var az gününe. 17 bin yumurta, 17 bin yumurta teriyoruz gününe. Ekelim. Şöyle İlk köçege çıkışlık gerekiyor. Bu yerde cümletilik gerekiyor. Gördünüz merak edip bastırıp gelip şu tanesine basım etkisi yaptık ha. İsterken koymayın. Ben adet boz isteyen yok. Vaziyetini çıkarıp gerek. Siyet kurtarma yaptı oğlum. Herkes orayla. Kim geldi? Hiç kim eşitme yaptı. Bize hürmet, bize tutuyorsun. Ayçar Bey ministri görsün bunu. Bizge kolumuzu aldık yere sat görürüz. Şu takime şimdi işte ver degen de bizge. Biz özümüzden kalıp bunu kırmalı yemeyeceğiz. Biz önce şunu yandık bu hayatta bu takime kandı ya bunda. Şu bir aydan beri ona yok, bunu köksetsen yok. Beşten Raşil'e Berigen öldür. Getirdiğinde Berigen sanıpsansa Berigen, Parlarını Berigen, biz oşla oktururlar. Şuraya bulup kendine gelmeyeceğiz. Ekimi o ton için bulmadım zaten. Sen aytsanız hem ne diyorsun? Bunların çok ne vatat. Nizamsız diye. Mizan, nasıl desene mizan. Gitme, içini korotas, uzu bir kalkar şu zaman baklaylık güzel kadar. 2024 tam ötede teşhirseniz bunu 2024 yılı açıklandı bu Abratonyan Özbekistan'dan açıklandı. Açıkıp, şeriyimle açıkıp, etki bölüp, beşlere sakıldırgan, onun için 2024 yıl 5 milyon akçe kurutkan mevcut. Var zanege ana şiitliklerini çıkartmışlar. Bu Abratonyan zaneyalarda, cıgaçları 2024 kılıngan bunu. Bazı öyle de 7 günden beri bırak kirgen yok. Oşun ahvalı gelip gitti de bu. Ha, Svet düz atkanda fark ediniz. Ova bardım şöyle öyle. İltimas kıldım ben bari. Can oğlum tağı ölüp kaladı. Üzüme botta surog ber. Astrog içinde kötür var aile desem. Nasıl ne kılım nima yapsan demey. Uzak saat 5'te dedi. Bir haftaga surog ber. İşte mesela amel ben hakkı olaydı desek unamaz. Yani gördüğünüz öyle yaptı. Şiitme yaptı onu. Akçan sarıp kıyanmız da oğlum. Hani 70'te kere yapan işler bir ortadan maksıdı. Hürmatlı mekendeşler, bir sen aytayım mı? Bu menin JK oyumda. Ama meydanlar özün yoluna. Derok hazır ayıl başçıdağı, ayıl hükümetidağı adamgerçilik kılbay gitti deyimde. Alar adamgerçilik kılbadı. Uzak sayıda odat, ölü odat. Minut sayın ölü odat. Bilmem. Da isключительный adamlar var bu deyimde. Bizim memlekette bir adamlar ayıявайым да odama mıyzamdарды bulsa dağı ançalık rezonans kılışpaydı. Бирок бул жакта зыянга учурап атат, ишке тооктор өлүп атат, жаныбарлар өлүп атат десең дагы жет. Nerede bolaydı? Nima kılaydı bilmiyorum. Bunca tağı ölüp kalsa bilmem nima bolardı. Olmaya yerimiz komadı, jardan so'rab, jardan bergila. Bo'pti, necha jardan bergila ko'chib ketaylik, necha jardan berib turgila ko'chaylik. Hech kim o'qimadı. Nizomsiz emas, dokumentlar bor, aslida anaqa dokumentni berganman. 2 yil o'g'irganman dokumentni. Азыр жагдай көргөнүңөрдөй эле эми бул жака айыл башчылар, айыл өкмөттөр келсинчи калганы угалы алардын дагы өз чындыгы бар болушу керек. Негизи иш кагаз түрүндө кандай болгон, тиешелүү документтери барбы? Бул жерде азыр болуп аткан маселе кагаз түрүндөгү иш жагдайлары өзүнчө. Биздин максатыбыз мына саат сайын, минут сайын өлүп бараткан эми жаныбар дайым буларчы. Азыр буларга кислород жетишпестигинен улам каза болуп атат баары. Ошондуктан азыркы максатыбыз, бизди биринчи максатыбыз ушул тооктардын өмүрүн сактап калуу. Иш жүзүндөгү юридикалык маселелер албетте ал жарандардын жана жергиликтүү өзүн башкарган мекемелер менен адвокаттар, юристтердин маселеси. Буюрса экинчи чыгарылышта эми айыл өкмөт, айыл башчылардын дагы версияларын чыгарып беребиз.